Hello viewers khan, aji bi moi la channel te sob ke welcome kuri ase de. Aji toh hoile moi etu bosti te aro ahina ase. Etu ra moi bosti la view khan moi apni ke olop dikhai dibo de, apni khan ke bi. Bishi thuri na ase. Sabole bi bishi sundor na, ena thuri na ase. Moi etu la ghas la toh olop ekta taste kuri sabo de, kina ase, tinga ase na kina ase. Olop bhal hola na. Tinga bi olop tita bi. Tai la kuti tu bhal para hua nai. Hoile khabole bishi bhal. Khabole na, etu la ase de, etu chini na loi jabo. Olop hua nai. Hua piche de aro bishi aro lobo hoile bi ajikali etu hi loi na jabo. Etu rasta te khabole na. Aro u phane bi choto choto aro tate bi thuri ase etu. Hey, yate bi iman thuri kena ase, sabi. Apni aro taste kuribo? Taste kuri sabo. Ekta chini na khaise. Moi apni la taste bi sabo. Hey, bishi taste ase de. Kina? Bishi mitha ase. Mitha ase na? Mitha ase. Eba. Sundor ase na? Bishi bhal ase, ba, ba, ba. Oh. Kiman bi sundor. Etu ghas la tu na. Bishi thuri na ase. Etu bishi khaile bhuk lagibo de. Tai la season te na, loi na thik ki ki banai na rakhibo lage etu khan. La, la, to ke la. Moi etu la ghas la tu moi khai dise, taste kuri loise de etu. Aro yate ekta la ghas te ase, etu bi olop choto choto hi ase. Hoile bi chutney bi ekbar etu tai bi taste kuribole ase. Taste kuri sabo de, moi bi. Tai la taste kura kina hobo sabo. A1. A1 ase de, bishi mitha ase. Aro khai sabo. Khai sabi aro. Olop bi tinga nai to apni to. Iman mitha para khai ase. Bishi mitha ase. Etui kuribo de. Bosti te ena sob ena he bosti ghor khan banai na ase, hoile bi ghas khan toh na bhal para ena maintain kuri na sob khabole la chisi ase de, mango khan, aam khan, ki ki aro etu sob kha laga he takhan ena rakhi na kha ase takhan toh. Aro opor te bi bishi tate opor te bishi thuri na ase. Tate bi jai sabo. Etu khan sob etu ghas berry la ase de. Mango bi, tai bi bhok lagi ase naki, opor te enika muk, tai la muk khuli kena ase. Muk khuli na. Joldi bhat khali. Ke na kya yo? Mana la de. Mama ni. Itya tu jaina phasat banabole ase mokhan de. Itya tu jaina phasat banabo. Mokhan olop etu kiba phasat banabo, khai lobo, aro etu piche te mokhan aro Pungro te jabo. Pungro pra hi mokhan enika nijor nijor kam te ena jai jabo na. Pungro pra bosti aise. Itya tu ghor te jabo de. Jai ase de. Aji bi pani giri ase, sun na ulai. Berabole bhal ase. Etu tu bhal ase to, khabole. Iman mitha ase koa. Rasta te ase, nef pinai to na, hat para eni chini na khai sabo. Bishi bhal ase. Bishi mitha ase, chini nisina ase. Chini hala nisina ase da. Etu tu nef para kati na khabo na phelabo. Itya tu aji tu moikhan sob ini aunty, didi khan, sathni khan sob log paise na. Takhan logote olop enjoy kuri ase. Etu bi didi ase. Tai bi bishi bhal ase de. Na, bhal ase na? Bhal ase. Tai keneka ase na? Jitu tai la, tai enjoy kura la olop sai lobo de moikhan. Tatu sala bi kala kala. Eku nahoi, oh, bhal ase. Tatu bura hoi ase, tatu kala kala hoi ase. Kala hoile bi sundor ase to. Sabole to iman sundor ase. Sundor ase, khushi di kene. Ai, kutu sa, kutu. Eku nahoi to na. Moikhan bi apni khan la video loise na. Piche te jai na. Ke pabo? Moi ke pabo? Apni khan to lab ase to. Moi ke pabo? Lalo de. Lalo de. Moi apni khan la video lo na. Moi piche te moikhan to bosti alag alag thaki ase to na. Ketiaba apni khan ke yat aise koile etu video sabo. Moi bi bishi khushi pra. Apni khan to pabo to hoile te moi. Ki pabo moi? Moi ki pabo? Pabo to apni khan to. Moi ki eku napabo to. Apni khan to na ekhon te poisa. Aha, poisa la tu nakobi. Moi tu poisa la tu bishi dur ase. Khali na, moi tu apni khan la video la tu, moi remember karne la ase. Etu tu. Nale poisa la tu bishi dur ase. Manu mon di na kura khan hi ase to na. Moi baba tu loss ase, eneka ase. Hoile bi na, hoile bi moikhan tu na. Ina video loi na na. Moikhan tu poisa pabo ina tu eku nai. Manu mon dina kura khan. Manu tu pai, hoile bi moi tu mon dina bi nakure. Khali video apni khan la photo capture kurina rakha etu hi ase de, remember karne hi ase. To Isor morom pra etu tu ini pongchi se koile khushi la kotha na. Iman mon dukh nakuribi na. Moi la video te aha tu apni bishi tension hoise. Kotha, kotha. Apni iman tu nakhabi de. Ase, ase. Ache, yung release. Moi na, ache, brana. Poisa paise koile moi apni ke phone koribo to. Didi, moi khan la video te aha thaka to, itya to moi to olop hoile bi paise de. Bishi thank you kole hoise to na. Bishi thank you hole ke apni te eku bi napabo te eneka ko. Etu pra na, etu pra anchi na koribo. Piche te na, moi apni khan la video khushi pra sabole ase de. Face bi bhal nai. Tu sai kene ki koribo? Moi sai kene. Ajikali tu face la kotha na. Face bi na. Aya. Iman moi sundur ase aro. Ya, apni khan toh bishi sundur ase. Oh, bo, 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 bo. Nalobi, ama khan toh nalobi. Parile ama khan toh nalobi. Iman sundur ase moi. Apni? Hoi. Sundur ase. To apni tu sundur nai? Ya, ami tu sundur nai. Moi khan toh na apni khan nisna. Pura buri hoise ase. Apni khan nisna pura. Ekdam biya hobole ase. Ulta manu dekhi kene na, ayo, etu kun ase na, etu kun laga manu, pura manu ase na, ya, sabole mon. Kile etu loise na, etu pura nalobi. Eku nahoi, moi tu nalobi. Parile, moi tu nalobi. Hoile bi moi tu enekai lobo, enekai lobo moi tu. Hali ase, hali ase. Morom pura. Etu moi lo tu bhula dibi. Nai, piche te apni manu dekhibole nai. Piche te apni sabi na.